thank you so much for joining us this evening from our homes to your home. And so we begin on page 2, and before we begin with the readings, you'll hear, of course, a few more melodies from the high holidays coming through the evening service, because Rosh Hashanah is, as you know so well, because we keep telling you and reminding you, it is only days away. And so we begin on page 2. We are called unto life, destiny, and certain, yet we offer thanks for what we know, for health and healing, for labor and repose, for renewal of beauty in earth and sky, for that blend of human holy which inspires compassion, and for hope eternal promising light, for life, for health, for hope, for beautiful, bountiful blessing, all praise to the source of being. Baruch atah Adonai, makor nefesh, kol chai. The Baruch Hu on page 4. Baruch Hu et Adonai hamevorach. Baruch Adonai hamevorach leolam va'ed. And on page 6, the Mariv Aravim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bidvaro Mariv Aravim. בחוכמה פותח שערים, ובתבונה משנה עתים, ומחליף את הזמנים. ומסדר את הכוכבים במשמרותיהם ברקיע כרצונו. בורא יום ולילה, גולל אור מפני חושך, וחושך מפני אור. ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו. אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד, ברוך אתה אדוני, המעריב, ערבים. אהבת עולם, בית ישראל, עמך אהבת, עמך אהבת, תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת, על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו, ובקומנו נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך לעולם ועד, כי הם חיינו. ואורך ימינו, ובהם נגה יומם ולילה, נגה יומם ולילה, ואחוותך תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר חנוכי מצווך היום הלבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות ידיך, והיו לתותפות בין עיניך,
וכתבתם המזוזות ביתך ובשעריך. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית, על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו הציצית לכנף בתרצי חרת, והיה לכם לציצית, וראיתם אותו, וזכרתם את כל מצוות אדוני, ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם, ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם אלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. Amen, emet, emet. On page 15. Sing the song of men and women, joined in understanding and respect. The song of God's miracles, an earth protected and cherished, a gift for our children and the generations to come. The song of a land once ravished by war, now quiet and content, no soldiers home to leave no more. The song of a world redeemed, the song of peace. Nichamocha with our high holiday melody on page 16. מי כמוך בעלם אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורות תהילות אוסף אלה, מלכותך. אהובניך, וכהים לפני משה ומרים, זהי אנו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. למען אדוני את יעקב, וגאום יד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Amen. On page 19. Let there be love and understanding among us. Let peace and friendship be our shelter from life's storms. Eternal One, help us to walk with good companions, to live with hope in our hearts and eternity in our thoughts, that we may lie down in peace and rise up waiting to do your will. Baruch atah Adonai shomer amo Yisrael la'ad. We turn forward one page to page 20 for the Chatzi Kaddish. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בהלמת יפרח ירוצה, וימליך מחוצה, בחייכון וביומכון, ובחייתך בית ישראל. בהגרה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך, להגמואל מהמיה, יתברך, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם, ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי לקודשה בריחו לילה מן כל בחטא ושירתה, תושבחתה ונחמתה, תמירן בעלמה, ואמרו אמן. Amen, amen, amen. Let us continue on page 74
with the Amidah. And of course, as our custom is, and custom around the world for Jews everywhere for the Ma'ariv service, is we really daven it silently. TBI, the custom is because we don't have what is called the Chazarat Hashatz, the repeating of the Amidah. So to compensate, we do part of it in Hebrew out loud, and then we continue silently. And a custom that I certainly don't do very often, but that we will do tonight is Ma'ayin Sheva, which comes at the end of the Amidah. So join in with Sharon, sing along, pray along with us. Page 74, we'll continue silently and then come together with the Hiu L'Ratzon. Adonai, Sifatai Tiftach, Ufi Agitehi Hatecha, Baruch Ata Adonai, Eloheinu ve'Elohei Avotenu v'Imotenu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, Ha'el Hagadol, Hagibor v'Hanora, Elyon, Gomer Chasadim Tovim v'Koneh Hakol, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ועזרת שרה, אתה גיבוי לעולם אדוני, מחיי מתים אתה רב והושיע, משיב הרוח ומוריד הגשם, מזריח השמש ומוריד הדל, מחכה חיים בחסד, מחייב מתים ברחמים רבים, צומח נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, מי כמוך בגבורות, ומטוב מלך, מלך ממצוא חייב ומשמיח ישוע, ונאמן אתה לחיות מתים, ברוך אתה אדוני, מחיי המתים. אתה קדוש ושמך הקדוש, וקדושים בכל יום יהללו חסרה, ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. Continue with the prayers of our heart.
May the words of my mouth and the meditations of my heart be acceptable to you, O God, my rock and my redeemer. יהיו לרצון אמרי פי והגיון ליבי לפניך אדוני צורי אדוני צורי וגואלי וגואלי יהיו לרצון אמרי פי והגיון ליבי לפניך אדוני צורי אדוני צורי אדוני צורי וגואלי וגואלי וגואלי. Just before we head into the Me'en Shmona Esra on page 102, I'm not sure about you, but there's a footnote on page 97. If you have opened the Siddur, love you to go back to page 97, that I'm actually quite troubled by. It's not, maybe it's not giving me an answer that I'm like, this is warm and this is a fuzzy answer. But have a look at it with me. It says, there are people who eat the earth and eat all the people on it, like in the Bible with the locusts. And other people who stand around and watch them eat it. To me, this speaks so strongly, and perhaps you might have other interpretations, that it sits strongly and uncomfortably with me. Because obviously we don't want to be those people that eat the earth and eat the people on it like locusts. But yet, neither do we want to stand around watching what those people are doing. The missing component there for me is to speak out and to stop the people from eating the earth and the other people, not to just stand and watch. And so the second one, and the people who stand around and watch them eat it, to me just speaks of the bystander. So you got the perpetrator and the bystander. But what is missing? And I'll share it once again, to actually take action to stop. So I've got to be honest with you and say I've never really looked at it so closely. But for some reason tonight I've looked at it and it really speaks volumes. I'd be more than happy to hear either an email later or in the chat. Not that that's when I turn my head that way if I'm looking at the chat. So hello to everybody. Let's turn to page 102 with the Me'en Shmona Esrei. Ana Adonai chonenu me'itz chadea, ana chonen hada'at, achizrenu b'tshuva shlema lefanecha, ana haratzeh b'tshuva. Salach nanu ki chatanu, ana chanun v'hamarbe lisloach, ga'alenu lema'an shmecha, ana go'el Yisrael rafa'enu v'nerafeh, ana rafeh hacholim, berech shnotenu mituvecha, ana mevarech hashanim, Tanes lifdot asukenu, ana podei asukim, meloch alenu b'mishpatei tzidkecha, ana melech haohev tzedaka u'mishpach, yehemu rachamecha al tzidkecha, ana mishan u'vivtach letzadikim, tein shalom b'Yerushalayim, ana Adonai shema kolenu, kabel tachonunenu, v'sim shalom ba'olam. To end
Now that the righteous flourish, make Jerusalem heavenly for us. Hear our entreaties, hear our pleadings, and accept us. In your great goodness, grant Jerusalem peace. Baruch atah Adonai shomer tefillah. Friends, we now sound the shofar, calling us perhaps not to be bystanders, not to be perpetrators, certainly, but to maybe calls remind us to take action. Tekiah, Shevarim, Tekiah, Tekiah, Teruah, Tekiah, Tekiah, Shevarim Teruah, Tekiah. Let us continue with Aleinu. We are on page 586. עלינו לשבח אדון הכל, לתת גדולה ויוצא בראשית, שלא עשנו כגר הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. We turn forward to page 598 for Kaddish Yatom, the mourners Kaddish. And so for the week of Shiva and for Shloshim, we remember and think of Joseph Ben Tata, Marlis Cohen, Jenny Ephraima, and Jeffrey Starr, as well as Dylan James Ellis, Nathan Fink, Helen Flinter Leach, Miriam Friedlander, Frederica Matzner, Jeffrey Salinger, Irene Singh, Demetrios Tsiotouropoulos, and the yard sites anniversaries of whose death fall this evening, and of course names will be shared this evening as well as over Yontif. We think of Jean Haylock, mother of Peter Haylock, Katie Nathan, mother of Paul Nathan, Erica Heyman, mother of Doris Klein, Hilda Jonas, mother of Sylvie Jonas, Lottie Porges, mother of Danny Maymoff, and Selena Franks, mother of Ruth Wengier. Let us join together with all of those as those we name in our hearts as we recite the Kaddish. V'gadal v'kadash shemei rabbah, v'amad yivrach yirteh v'yamlich malchuteh, v'chayachon v'yomechon v'chayed chol Beit Yisrael, v'gala v'zman kavi v'maru amen. Yehei shemei rabbah mevarach le'olam olamei almaya, yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitramam v'yitnaseh, v'yitada v'yitaleh v'yitalal shemei dekudesha b'richu. Ve'ela min kol berchata v'shirata, tushbachata v'nechemata, Damiran bi'ama v'yimaru amen. Yehei shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu v'yakol Yisrael v'yimru amen. Oseh shalom b'mramav, hu yaseh shalom aleinu v'yakol Yisrael v'yimru amen. Hamakom minachem echem b'toch sha'ah havlei Tzion v'Yerushalayim. May the source of peace send peace to all who mourn and comfort to all who are bereaved.
Zion and Jerusalem and around the world. Friends, we continue with daily Daven tomorrow night, and of course the rest of the night, and you'll look out for our Yontif services coming up this weekend. Sharon, why don't we end with Lashana Tova? I think it'd be Absolutely. nice. You started with that melody, and why don't we end with it? Shana Absolutely. Tova, everybody. That's fine. We'll add the words this time. Leshana tova tikatevu, Leshana tova tikatevu, tikatevu, betechatemu. Leshana tova tikatevu, Leshana tova tikatevu, tikatevu, betechatemu. Erev Tov, everybody. Stay home, stay